Attività di base classe 1150, primo classificato Ignazio Dattolo, secondo Fabio Fontana. Applausi, grazie. Invito le nostre ragazze a premiare questi baldi giovani. Andiamo avanti. Classe 1004, primo Filippo Sammartano.